Yma'ch cyfle olaf i ymweld â Dadorchuddio Gwehyddu gan Sue Hiley Harris yma yn 𝗓𝗏𝗃𝗏. Rydym ni wedi'n lleoli mewn hen genhadaeth ymorwyr anenwadol i lawr yma yn 𝗪𝗏 sydd bellach yn gartref i waith celf wedi'i wreiddio mewn crefftau, gweithdai ymarferol, siop a chymuned greadigol fywiog. Dewch i mewn ac archwiliwch ofod sydd yn llawn cerfluniau wedi gwehyddu a deunyddiau naturiol, sy'n teimlo fel ei bod wedi'n tynnu yn syth o'r ddaear. Mae Sue Hiley Harris yn disgrifio ei hun fel cerflunydd wehydd ac mae hi wedi bod yn creu ers diwedd y 90au. Yn wreiddiol o Brisbane, Awstralia, symudodd Sue i'r Deyrnas Unedig lle bu'n astudio gwehyddu a llaw a gwyddoniaeth. Mae wedi arddangos gwaith ledled y Deyrnas Unedig ac yn rhyngwladol, ac mae ei gweithiau i'w gweld mewn casgliadau cyhoeddus. Wrth i chi gerdded trwy'r oriel, rydych chi'n dod i werthfawrogi ei defnydd o ddeunyddiau a'i manylion cymhleth. Mae'r gyfres 𝗓𝗏𝗃 dawelir ar ochr chwith yr oriel yn cyfuno deunyddiau fel indigo, lapis lazuli, mawn, pastel, 𝗓𝗶𝗶𝗹𝗶𝗏 a dail aur. Gan symud drwodd i'r cromfan, mae chasgliad coed yn hongian yn dawel yn y gofod llai, wedi gwehyddu ag 𝗓𝗶𝗶𝗹𝗶𝗂 a thrydd. Fe welwch chi system o wreiddiau wedi'i cherflunio'n hongian yn y gofod. Revealed 2 yw'r darn hyn, wedi'i wneud o gopor wedi'i ocsideiddio ac arian sterling, gan dynnu ar ei sgiliau gwaith arian. Mae'n enghraifft o ddiddordeb Sue yn yr hyn sydd o dan yr wyneb, a gwerth amgylcheddol yr hyn sydd fel arfer wedi'i guddio o dan y ddaear. Os hoffech chi glywed mwy am ysbrydoliaeth a phroses Sue, mae sgwrs wedi'i recordio gan yr artist ar gael ar ein sianel YouTube. Gwerth ei weld cyn i'r sioe gau. Rydym ni ar agor o ddydd Mercher i ddydd Sadwrn, a gobeithiwn eich gweld yn 𝗓𝗏𝗃𝗏𝗵𝘆𝗱𝗂 yn fuan.